¿Alguna vez has deseado que las cosas cambiaran, Hannah? Claro. Pero hasta que ocurra, seguiré luchando. Tienes razón, Hannah. Esto es para ti, sargento. ¿No vienes, Pac? Seguid con vida. Es una orden. Viviremos. Mantén al Valkyrie a flote hasta que volvamos. ¡Hurra! ¡Hijo de perra! ¡Controla esto, joder, Reiner! ¡Otra idea de mierda! ¿Cuál es nuestro problema, Hannah? Estamos en su punto ciego. Preparaos. Es segura. Iris. Tranquilo. Son bastante seguras. Sí, claro. ¿Hechas en Suecia? Perfecto, ya me siento mejor. Fortress, aquí Tombstone 3. Estamos en posición, listos para la explosión. ¿Cuál es vuestra posición? Cambio. Nos queda muy poco tiempo, volando en pedazos. Dale al interruptor, Hannah. ¡Rojo! ¡Algo va mal! ¡No hay conexión! ¡Wrecker! Dámelo a mí. Mierda. Hay que volver abajo. Vale. Bueno, solo hace falta que vaya uno. Wrecker, ¿tienes otra carga de C4? Bien, dame el C4 a mí. No vas a arriesgar tu vida, Hannah. Soy Iris, ¿recuerdas? El de la suerte. Dámelo a mí, Wrecker. Wrecker, todos los días me arriesgo por mi país. Dame el explosivo. Tu país te necesita, Hannah. No vas a bajar y punto. ¡Vamos, Wreck! Cuando el detonador se ponga verde, pulsa el botón, Wrecker. ¡Iris! ¡Mierda! Ya está. ¡Vamos, Wrecker! ¡Pulsa el botón! La explosión podría matarlo. ¡Joder! ¡Tombstone! ¡Volad ese barco ya!